나 도마들이야. 아주 잘남기니 신신난게인기 파베기 능이데. 아니 Więc 숨바지기 najpierw 소래. chciałbym pozdrowić wszystkich, którzy słuchają 신기지. przez internet, 아주 w szczególności Sangę, wszystkich mnichów i mniszki 주로 보모 용수 소브로래야. 공감사회 점주셔야지. i wszystkich 나 그린데야. przyjaciół w Darmie. 내덴 Mam nadzieję, że macie się dobrze. 대백이 자외 Więc 대바 dzisiaj 주고텔이야. 내덴 대밤 루규난데 시주 가르에서 디골 무디슈아 도시. będziemy kontynuować rozmowę o 다대야. podziale na szkoły buddyjskie, 루규난데 zgodnie z tradycją Pali, z południową tradycją, jak to jest tam, jak to jest ta. Oczywiście to było opisywane kilkaset lat później, jak to się stało, tak? Także to jest jakby interpretacja 사상남의 południowej 포함해서다 tradycji odnośnie tego, co 루규난데 się wydarzyło. 시아발레야 Kontynuujemy 시주카레스 jakby te wyjaśnienia. Jakby podziału na dwie główne szkoły i na 사상기 później na podszkoły, 도그나라서 숨을 i 가다 w szczególności na te dwie 내나로라 główne szkoły 숨을 z 뒤스는 perspektywy 다들이가 tradycji Pali. 게르 루규 트얼이야 세웨게 에너지 Wcześniej 대베기 mówiliśmy o tych różnicach w 주고텔이야 podejściu do Vinai, do 디게 ślubowań, 다대야 다다 실랑게기 jak to 루규 wyglądało 닝거 z perspektywy też tych 링텐 tekstów 더러스야 historycznych, 되게 류응하바 도로 palijskich tekstów 팅로스 historycznych. 류응하바 다나 신기 땀지 시엔 제베기 링실라 소바 디즈나로네야 Mówiliśmy o piątym 근데 rozdziale Dipavamsy i 내된 piątym 제베기 rozdziale 대바 Mahavamsy. 중수 디조 I 다네 również 시에요 좀바 세베기 takich historiach z komentarza do debat, 대바 제게 które, 디즈네 아니 które 대바기 jakby 대바 제게 opisują 디즈나로네 pochodzenie szkoły 디즈시도 Mahasangika. 되게 대삼로야 I one 다신 również 제베기 opisują 숭고블이야 z 소주기야 소마로네 perspektywy dzisiejszego 다들 południowego 상기 buddyzmu, jak 마다 wyglądał podział na później 루기난데 dalsze 소주기야 18 szkół. 그래 Oczywiście 디골이야 te teksty 주연주 krytykowały 제샤 디제기 Mahasangikę. Czyli ten 니즈주기야 jakby, 아니 czyli te szkoły, które były 루기 디즈주야 położone na, jakby istniały w centralnych i północnych Indiach wówczas. 내야 Em, 다다 루기 이제 디즈나로래야 다다 내데비 대바 다 Więc w tych 회신이 대바 tekstach i historycznych 대바다 tekstach, 아니 e, 쇠자주 em, 소윤주사네 내데비 gdy 대바마데 tam 아니 porównuje się 사와딘 obecną 롱드게 Terawadę, 신나로라 샤바다 자와지 która pochodzi ze Stawirawady, 에 em, 다나싱기 i, 내데 빨리 jakby 대바실라 porównuje się tam 다나싱 Stawirawadę do 대신 대바 takiego 제베 wielkiego 대바시 주준도스 drzewa, 링싱동네 제베 참마로야 natomiast do Mahasangikę, do 대시 jakichś 제가 takich 다도스 kolców, które 대시 wyrosły na 그러니까 tym, 그만들 대 wokół 루기 tego drzewa. 디즈나로야 세계가 그랬어 Więc tak czy 아니 inaczej, oczywiście te 다나싱기 teksty jakby 루기 이제 krytykują 디즈나로야 i 루기 jakby 난데기 툴라하 데 umniejszają znaczenia 제베기 Mahasangiki. 남버체드 마베 데사 Nie są obiektywne, 티 są 코네게 krytyczne 대바 wobec 컴포드 niej. 링거다 숨버제게 난데 튜메 데 징겨와 생게데 아니다 남버체드 마베 데사난 라도다 루기 난데기 라버스기 Więc 실라샤기 마샤다 te teksty 툴라하 mówią. 시베기 데바사 디기 네 가슈레타지 대바 튜메도 데 쿠즈 징경 Więc one na przykład mówią o tym, że jedyną dobrą szkołą, która utrzymywała autentyczne nauki, to była szkoła Vibhajavadinów, podszkoła Vibhajavadinów z podszkoły Mahavihara, właśnie tej południowej tradycji, że to było, że to jest i jakby one jakby pokazują, że to jest jedyna autentyczna ścieżka. I
Teraz jakby na czym polegała ta krytyka Mahasangiki w tych tekstach? Oczywiście pamiętajmy, że te teksty są pisane nieobiektywnie, że one są pisane jakby później, po kilkuset latach, kilkaset lat później no, bardzo takim stronniczym nastawieniem, tak, popierających swoją własną szkołę, podobnie jak teksty Mahasangiki, które się przetrwały w chińskich przekładach, też opisywały ten proces subiektywnie, stronniczo, krytykując południową tradycję i tak dalej. Więc na przykład jaka Stawirawada, jakie krytyczne jakby punkty istniały, jakby przedstawiała wobec Mahasangiki. Otóż na przykład to, że Mahasangika jakby przerwała właściwą radę jakby wyszła z tej rady i zorganizowała swoją własną radę. Tak? W związku z tym jakby przerwała autentyczny przekaz tekstów buddyjskich, oryginalnych tekstów, tych pięć Nikai, o których wcześniej mówiliśmy, czyli tej kolekcji sutr na przykład. Więc że oni jakby wychodząc z tej rady, tworząc swój własny odmiar, zniszczyli jakby ten oryginalny kolekcję sutr w ten sposób. Po drugie, oni mówili, że Mahasangika nie rozumiała tego, które nauki Buddy były względne, a które ostateczne. O których Buddha mówił wprost, a podczas których mówił tylko jakby symbolicznie, używając symboli i analogii. Więc, czyli jakby takie podejście jakby nie bez rozróżniania na te sformułowania Buddy, na te słowa Buddy, które są wypowiadane wprost albo które są względne, które ostateczne, to była kolejny jakby taki zarzut wobec Mahasangiki. Po trzecie, w 36 wersie jednego z tych tekstów mówi się o tym, że oni jakby na nowo pisali jakby nowe wersje pewnych sutr i pewnych tekstów Vinai. I w związku z tym stworzyli jakby pseudo-sutry i pseudo-Vinaje. Że ona nie pochodziła od Buddy, że to już była ich interpretacja. W 37 zaś strofie mówi się o tym, że jakby nie przyjmowali, jakby odrzucili wiele tekstów z kanonu buddyjskiego, takich jak Nidesha, jak Jataka i wiele innych tekstów jakby w ogóle nie uznawali, że to są teksty buddyjskie. Usunęli je jakby ze swojego kanonu. A w związku z tym dopisali swoje własne teksty. Zupełnie nowe, własne teksty. I zaś 38 strofa mówi o tym, że nie używali nie zwracali uwagi na oryginalną gramatykę, na oryginalny język, słowa, jakby i w związku z tym pozmieniali, zmienili znaczenie wielu sformułowań, wielu zdań, wielu treści.
제자 안 대수 배주 제제 Czyli jakby 아니 mieszali te, jakby tłumaczyli te teksty w zły sposób na swoje własne dialekty, przekształcając, jakby zmieniając ich znaczenie. Bo na przykład nie rozumieli dobrze gramatyki tych tekstów i tak dalej. 배진배 대발이야 교주 시단텔 대비미나 아니 말한주 자외 대바 계약 Więc, 깬서로부터 więc dzisiejsza, oczywiście Sthaviravada to nie jest to samo, co dzisiejsza Theravada, tak? Jakby Theravada pochodzi ze Sthaviravady, ale też ze Sthaviravady pochodzą i wszystkie inne tradycje Vinaya obecne dzisiaj, ale tak czy inaczej Theravada jakby była bardzo jakby późniejsza, później ich teksty jakby były najbardziej krytyczne wobec Mahasangiki. One opisywały ten proces podziału bardzo krytycznie. I nie chodziło tylko i wyłącznie, jak widać, nie dotyczyły te różnice tylko i wyłącznie zasad Vinay, ale różniły też pewnych poglądów, pewnego podejścia do buddyzmu, rozumienia nauk Buddy i tak dalej. Vinaya ewidentnie nie było jedyną przyczyną, dla których dochodziło do tych podziałów. Jakby poszczególne szkoły nie zgadzały się co do języka, jakim uczono, sposobu uczenia, czy przyjmować abhidharmę, czy jej nie przyjmować i tak dalej, i tak dalej. Więc wiele różnych warunków jakby zbiegało się na to, że wyodrębniały się poszczególne szkoły. Nie tylko zasady utrzymywania ślubowań, nie tylko ich liczba i tak dalej. Te różnice również dotyczyły sutr, abhidharmy, języka, sposobu wyrazu i tak dalej. Teraz chciałbym pomówić o trzeciej radzie, ale zanim do tego przejdę. Musimy teraz jakby ta tradycja południowa, tradycja Theravady przyjmuje, że do tego podziału na szkoły doszło podczas trzeciej rady za czasów króla Ashoki. Ale kiedy spojrzymy na przekazy historyczne i to nie jest jakby ten zgodnie z północnym przekazem, czyli na przykład tybetańskim, ta trzecia rada to była za króla Akaniszki, a nie za króla Ashoki. Czyli jakby te przekazy różnią się co do tego, kiedy ta trzecia rada jakby kiedy się odbyła i tak dalej. I w południowym przekazie to dotyczy, to jest opisywane w takich właśnie tekstach jak Vivamsa i Mahavamsa. W zasadzie tylko tradycja Sri Lanki, Theravady na Sri Lance opisuje tę trzecią radę, tak jakby w ogóle jej nie było w innych tradycjach. Być może, więc niektórzy historycy uważają, że to nie była to, co oni opisują, to nie była faktyczna trzecia rada jakby ogólnobuddyjska, tylko taka wewnętrzna rada wewnątrz danej podszkoły Sthaviravady. Na przykład w owym czasie według historyków rządził Kala Ashoka, czyli czarny Ashoka, a nie Ashoka. Dopiero po 280, czyli to było jakby. Czyli to się odbywało mniej więcej 200 lat po parynirwanie Buddy, natomiast król Ashoka najprawdopodobniej rządził 280 lat po parynirwanie.
więc 야 nie mógł 정규 난딩이 jakby zorganizować tego tej trzeciej 중국지라고 rady. 고려 열어봐. Więc to 숭바 są tego 희시에 rodzaju 기베디야. 중국지라고 고려. w 디나로라 가르쳐오잖아. północnym 개고 przekazie teraz, 냥애메 to co, 상계 jak to jest 냥애메 로 opisywane, na 갸라 przykład w tym 찌하 kole 로 rozróżniającym tradycje 갸라서 비슷해. piśmiernicze, 중벌의 수어봐. 아 대단 디더디 가르쳐. tam mówi się, że Asioka 루규만의 pojawił się 시에디 100 디더래. lat po 주디 parinirwanie 시작이 Buddy. 말라. 다나 Więc 신기하다. różnica tutaj z 시작을 takiej 콜로나로야. z perspektywy historycznej, 최근 różnica jest dość 냥애메 duża. 상계 W tym 냥애메 tekście 로갸 mówi się 화성기 również, 중벌의 시에여마도 최근 냥애메 거도 수바 제베거든데 제라 그 제교가 나로 제라 그 콜로나로야. 대 수요 말봐. i tam nie wspomina się żadnego 나한테 żadnej trzeciej rady, że 내가 ona 전부 się 다 odbyła, a 보냈어. szczególnie, że odbyła 예. się w tym czasie panowania króla Asioki. Więc to też jest jakby 냥애메라고 ważna 해야 różnica w 되나? tym, 최근 jak 냥애메 ta cała sytuacja jest historycznie jest opisywana 개발시야. w tekstach, które 가르슬라베 przetrwały w tym, czy 공론이들이야. w 벽을 tradycji 루규마와 południowej, 진짜 czy 대만 północnej. 임베지야. 지게를 루규마와 진짜 망고지기 깔라 아쇼가 야나 벽에 나로다 Wielu 냥애메라고 historyków 해야 그제 tybetańskich 냥애메라고 często myliło też, również myliło Kalasiokę i Asiokę. Po prostu to imię jest zbyt podobne. I bardzo, bardzo wielu na przykład historyków tybetańskich popełniało ten błąd i uważało, że to była jedna i ta sama osoba, która zasponsorowała drugą radę. Tak? Natomiast współcześni uczeni, współcześni badacze wyraźnie rozróżniają, że to były dwie różne osoby. Kalasioka to był król, król dynastii Shishuna. Najprawdopodobniej władał w IV wieku przed naszą erą, czyli 100 lat po parinirwanie Buddy. I to on właśnie zasponsorował drugą radę. Natomiast król Asioka był władcą dynastii Maurya i żył w III wieku przed naszą erą, czyli jakieś 200 lat po parinirwanie Buddy. I to właśnie on jakby połączył cały indyjski subkontynent, wzniósł tak te znane filary. Król Kala Asioka był nazywany czarnym Asioką, dlatego że jakby zabił bardzo wiele osób i dlatego wiele ludzi dało mu przydomek czarny Asioka. Więc on jakby żył 100 lat po parinirwanie Buddy, natomiast właściwy król Asioka, czyli ten imperator, można powiedzieć, Asioka, król Dharmy Asioka, żył jakieś 200 lat po parinirwanie Buddy. Tak współcześnie się to o tym mówi. 다나시 공기 던 제제를 지 가르사나 거둔입에 진다시아도 자리. 다때네 최게 아쇼가사데 맙자게라고 무리야게라고 Więc Dharma Kring Asioka z dynastii Maurya, właśnie o nim mówi się tak naprawdę właśnie w tej tradycji ze Sri Lanki, z tej południowej, jakby z południowego przekazu, w tych tekstach, które się tam przetrwały. Mówi się, że on jakby zasponsorował tak zwany trzecią radę. On jakby połączył cały subkontynent indyjski, jak już mówiłem, i wzniósł te filary z różnymi inskrypcjami w całych Indiach. I najprawdopodobniej był właśnie takim sponsorem, organizatorem tej trzeciej rady. Oczywiście o tym, tak to opisuje ta tradycja, dzisiejsza tradycja południowa. Więc zgodnie z tymi tekstami, poza tym z tymi tekstami Vipavamsa i Mahavamsa z południowego przekazu, król Dharmy Asioka
jakby bardzo szanował całą Sangę i podczas jego panowania jakby społeczność Sangi jakby dbano o nią bardzo dobrze. Ich sytuacja była bardzo dobra i w związku z tym wielu niebuddystów, którzy chcieli, którzy jakby em, po to tylko, żeby zdobyć pożywienie i jakieś bogactwo, jakby przebierali się za bikszu, przebierali się za mnichów. Nazywano go Deya Samvasaka, czyli i oni jakby przenikali, wchodzili jakby w społeczność buddyjską, udając prawdziwych mnichów. Ale oczywiście utrzymywali niebuddyjskie poglądy i ich zachowanie, ich postępowanie nie było zbyt czyste, zbyt dobre. I mówi się, że oni jakby zniszczyli dyscyplinę Vinai, że to oni bardzo często jakby powodowali dysharmonię w Sandze. Na przykład w Paliputrze był klasztor Kukutarama i mówi się, że na przykład tam było tak wielu tych udawanych mnichów, że przez 7 lat nie można było jakby organizować wspólnych ślubowań Sodziągu, czyli tej upasady. Aby uspokoić te wszystkie kłótnie, tą całą dysharmonię w Sandze, za czasów króla Asioki jakby przestudiowano jakby różne filozofie buddyjskie, różne poglądy buddyjskie i byli tacy bikszu, którzy uważali, że Buddha był Vibhajavadinem, czyli kimś, kto rozróżniał który nauczał z różnych perspektyw, czyli na przykład z perspektywy względnej prawdy lub ostatecznej prawdy i tak dalej. I mówiło się, że prawdziwi bikszu to są właśnie ci bikszu, którzy uznają to za fakt, którzy zgadzają się z takim podejściem. Natomiast ci bikszu, ci mnisi, którzy uważali, że Buddha był eternalistą albo że był nihilistą i tak dalej, byli wyrzuceni z Sangi. Więc to była jakby taka metoda przesiewania tych prawdziwych mnichów od tych nieprawdziwych mnichów, tak jakby oczyszczania tej Sangi z tych udawanych mnichów. Po prostu zadawano im odpowiednie pytania, i sprawdzano, ile wiedzą, ile rozumieją z darmy Buddy. Jeżeli ktoś kategorycznie mówił, że coś jest czymś, albo coś nie jest, albo coś nie jest czymś i tak dalej, to uznawano, że to nie jest prawdziwy buddyzm. Że prawdziwy buddyzm nie uznaje tego rodzaju odpowiedzi. Prawdziwy buddyzm rozgranicza to, co względne, od tego, co ostateczne. Albo tego, co jest opowiadane, mówione wprost, albo tego, co jest opowiadane z użyciem analogii, symboli i tak dalej. Więc na przykład dzisiejsi mnisi z Theravady ze Sri Lanki nazywają siebie Vibhajavadinami, czyli używają tego samego słowa, jakie było używane za króla Asioki. Którzy uważają się, uważają, że nie ma kategorycznego jakby stwierdzenia, że coś jest takie albo inne w buddyzmie i że oni uważają siebie, że pochodzą właśnie z tej głównej szkoły z centralnych Indii za króla Asioki. A inne szkoły
jak Mahasamgikę, Sarvastivadę, z której pochodzi obecne ślubowania na przykład w Tybecie czy w Chinach i tak dalej. Oni uważają, że to nie była oryginalna szkoła tych Vibhajavadinów, że to była jakaś zła podszkoła Stavarivady, która jakby popadła w skrajności. Tą osobą, którą jakby Ashoka wyznaczył na to oczyszczenie Sangi, był taki mnich, który się nazywał Moggaliputtatissa. I po tym, jak oczyścił tą Sangę, że tak powiem, Moggaliputtattisu, napisał komentarz do debat. Właśnie on jest autorem tego komentarza do debat, w którym jakby opisał te złe poglądy innych szkół. I jakby przedstawił ten opis, przedstawił tą krytykę tych złych poglądów 1000 arhatów, którzy zebrali się na tak zwanym trzeciej radzie i jakby debatowali przez 9 miesięcy. To jest bardzo często nazywane trzecią radę, ale teraz widzimy z dzisiejszych jakby badań, że tą debatę opisują tylko teksty Theravady ze Sri Lanki. Żadne inne szkoły, żadne inne tradycje nie opisywały w ogóle, nie wspominają nawet o tej radzie. Więc ten komentarz do debat Moggaliputtattisy powstał, że on jakby pokazuje 217 różnych złych poglądów, że wszystkie one są opisane. Ale teraz na przykład dzisiaj badacze mówią, że wiele z tych poglądów pojawiło się w południowych Indiach dopiero dużo później, po panowaniu króla Ashoki. Więc ta debata do komentarzy nie mogła powstać za króla Ashoki podczas takiej rady. To jakby wydaje się niemożliwe z perspektywy dzisiejszych badaczy. Mówi się, że ten tekst powstał dopiero w II wieku naszej ery, czy też nawet później, i że on powstał później i że tak naprawdę został napisany po to, by jakby sprzeciwiać się jakby po innym poglądom rozwijającym się z później powstałych jakby innych podszkół Staviravady, które zaczęły się rozwijać w centralnych i północnych Indiach. Czyli jakby tutaj dopiero wtedy, kiedy dochodziło do tego rozróżnienia pomiędzy dzisiejszą Theravadą i dzisiejszą północną tradycją, dopiero wtedy ten tekst powstał. Tak mówi wielu jakby historyków, dzisiejszych badaczy. Więc oni uważają, że ta trzecia rada mogła zaistnieć dopiero mniej więcej, jeżeli jest połączona z tym tekstem, mogła zaistnieć dopiero w jakimś II czy III wieku naszej ery. Więc teraz chciałbym przejść do trochę innego tematu, czyli do dalszego tematu, czyli do podziału buddyzmu na kolejne podszkoły. Dużo już powiedzieliśmy, moglibyśmy bez końca mówić o tym, jak doszło do podziału na te dwie główne szkoły, Staviravadę i Mahasamgikę, i na różnice pomiędzy nimi. Teraz przejdźmy do powstawania tych kolejnych podszkół. Więc do tego podziału na kolejne podszkoły mieliśmy dwie pierwsze szkoły, tak? Mahasamgikę i Staviravadę.
Najpierw 예, Sangha była, 대본이 była, 그래서 그지 była 말이야. jednością, 근데 potem 이제 rozbiła się 이 na te dwie 니스 główne 카톡 szkoły 근데 i ten 카톡 Vinity 카톡에 Deva w 저 tym swoim 고라니 그 tekście 당로야다 kole 야버스지 rozróżniającym, tak 말로라 mówi się, 디버지 나오치 że te dwie szkoły 유튜브 głównie 마오마고 różniły się, 당로도 마오마고 różniło 조여 드사네 miejsce, 아니 znaczenie, 유베시데 아니 nauczyciele 대바 코란도 i tak 당로야 dalej. I w ten 아니 중국 sposób doszło 망고 파리 do podziału na 대양아버지게 18 szkół. Tak przynajmniej to 겐두부지 나로야 jest opisywane 아니 w tym 로베 tekście. 교환의 제샤베게 데바타 데바 뉴버사 디나로래 유든 로베 세라게 타데 가서 타데 넘버 저게 숨세 Przepraszam, Vinity Deva, on napisał tam podsumowanie różnic pomiędzy szkołami. I w ten sposób jakby on tam to opisuje i ten tekst jest zawarty w tym dziurze, dostępny po tybetańsku i on właśnie wskazuje na te 18 szkół. Teraz mówi się o tym o to jako podszkołach, czyli dotyczyło to tego, że te dwie pierwsze szkoły rozbijały się na kolejne podszkoły. Musimy dobrze zrozumieć, co znaczy szkoła w tym kontekście. W Pali szkoła to jest Nikaja. Jakby Nikaja to jest to słowo na szkoła w języku Pali. Oczywiście można to również rozumieć jako pewien zbiór, kompendium, sekcja, grupa i tak dalej, i tak dalej. To słowo jest rozumiane. Więc bardzo często to była po prostu jakaś grupa uczniów, która podążała za jednym mistrzem, za jednym nauczycielem. Później, kiedy mówimy o szkole, to mówimy o całej odrębnej filozofii albo o całej odrębnej tradycji dharmy i tak dalej. Natomiast w pierwszych oryginalnym jakby znaczeniu w języku Pali była to po prostu grupa podążająca za określonym nauczycielem. Na przykład są w Pali takie teksty jak 5 agamów i tam mówi się o Digha Nikai, przetłumaczonych jako długie rozważania. I mówi się również o Majjhima Nikai, czyli o średnich rozważaniach. I tutaj Nikaja to jest jakby sekcja tekstów. Sekcja tekstów podzielonych pod względem długości, tak? Na przykład, ale później na przykład w Sthavirawadzie, kiedy mówi się o Nikai jako nazwie szkoły, to tam mówi się o jakby społeczności uczniów, która podążała za tym samym nauczycielem. Więc to była społeczność uczniów, którzy utrzymywali tę samą tradycję, czy te same nauki, czy te same ślubowania otrzymani od pewnego nauczyciela. Bardzo często sprowadzało się to do linii samych ślubowań, a nie do całej doktryny. Natomiast później pojawiło się sanskryckie słowo acharya. Acharya Vada. Acharya w sanskrycie znaczy mistrz. Mistrz. Zaś Vada znaczy pozycja, znaczy doktryna, znaczy założenia. Czyli na przykład na przykład to słowo Vada pojawia się w słowie Theravada, tak? Czyli to były osoby, które propagowały stan arhata, które propagowały ścieżkę arhatów. Mówi się, że to była dzisiaj, że można to przetłumaczyć jako szkoła arhatów.
Acharya Vada I se tutaj chik ta. więc tutaj to znowu pojawia się też, chodzi o to, że tu się Sangye pojawia to Gombo słówko Kyamara, wada, Lobe tak? Cheraba Chikibene, Więc Tari Jesu i w Dongwa, tych, na przykład w tych tekstach Tari Jesu dzisiejszej Dongwa, Titume, Theravady, Acharya Dipavamsy i Vada Mahavamsy, Yeso, pojawia się słowo Tanda, Acharyavada, ale w Lepe, takim Le kontekście, w Chesa, złym Le Tandar kontekście. Sursa Chebe, Nambar, Gdyż oni Marang uważali, że Nambar, Acharya Vada Tindechik, Suri. dotyczyła, Nizangi, pojawiała się w tych szkołach, Taka tego Kintama, centralnego Taka i Chirabu północnego Logyu buddyzmu, Seki, Ane w Tada których Acharya Vada, podążano za Lobe Mao naukami jakiegoś Seki, nauczyciela zamiast za Leme, oryginalnymi Mambe naukami Gigi Buddy. Dele Kebe, Yalaga Deva de Zoleya, Tsik Dibe Więc Judandewa. jakby to, więc Tsik Dibe Judandewa, jakby Chwe zarzucano Mame im Tola Yinaya, czczenie, większą cześć Tatela oddawaną Chang jakimś Nuwa, Karesana, nauczycielom i Tayina, ich naukom Rangu niż Nidaya samemu Chade, Buddzie i jego Deva naukom. Dezen Rubuchi, Takanda, Lobe Cheraba Więc na Chiki, początku Nikaja mówi, Deva, Tanda to była, Lobe Cheraba odnosi, to Chiki, słowo odnosiło się do tradycji, Lome do Tsokpa tradycji Chiki, jakichś Mandade, Winai, Tadrugi, tak, do Dele, tradycji jakiegoś, Nabasebe i Yomaris. tutaj też to słowo w Yinaya ta, zasadzie Chik znaczyło na Kandi początku to Kandi, samo, co Ane Acharyavada, Kandi tak, Loma Tesu, czyli podążanie za Rangi jakimś Lobe nauczycielem. Cheraba Ale Chiki, później Lebe Chota, uczniowie Duzu di Zorun, Ziyaro, Dindegi, Taka Langshor Rubuchi, Tawa Langshor Rubuchi, Dindegi, Gozu Yundu, Tene Sun Jene, Ane zaczęli Deba upowszechniać Di, Nizam jakby Wane pozycje, Nang, czy też Tadrugi Nang, założenia, Chodo, teorie Kesho Mabati danego Tsadu, nauczyciela. Tene Yidze, I stąd jakby Tadanga pojawiły Duki, się Samu, jakby Lobe Nang, różne Deba Sayada szkoły Bache, Tadrugi filozoficzne, Yudu Rubuchi, ponieważ, Zan one jakby, ponieważ ich Tadrugi założenia Yudu, Wadi filozoficzne, Zenyo, ich Tadi założenia, ich Digal poglądy Duzu Kwa, różniły się Tadi między Gali, sobą, Zenyo w Chak, zależności od tego, jak Lobe, interpretował je, jakich Ongi nauczał ich Kandu Kalbi nauczyciel. Dindegi Yomares. Tadene, Tachidangi Yala Deba Kizu Telaya, Rugu Nandegi Shizu, the Chengyu Nandegi Shizu La Song, Tatanegi, Siava Mediuma Mambo Później Yamisa, historycy na przykład Tayina Dina Mambo, używali tego słowa Linga Chengyu Acharyavada, Nandegi żeby Shizu, właśnie, Shizu, że Tataya to Chengyu był jakby Nandegi ten Shizu, ruch, Chengyu Nandegi, ten styl jakby Debazu Geba, praktykowania czy też Zole, studiowania Mambuzo buddyzmu, który Gogi, doprowadził do Teranga rozdziału Juba Ishe, na te Desha, różne Chunu podszkoły. Cherape, Kola Chadi Natomiast Yorba, Nikaja Otide Yusame, Tatini Yalaga Deba to była Kizu Tia, pozycja, czy też Kambu Yena, poglądy, czy też sposób Shunu praktyki i Cherape, studiów Kolo, danego Shisha klasztoru, Sheshen, Yalaga Deba Kizu Tia. które też mogły doprowadzić do osobnych szkół, ale niekoniecznie do nich doprowadzały. Więc tak często teraz Tazawe Deba Nyingwe historycy Nalwa ne, to Sabu omawiają. Pejin bi Deba Nangwe le Deba Więc Kiaga Goba, po tym, Ledi bi jak Deba, buddyzm Nangwe rozbił się Pakubu Mato Kona na Ngena, dwie szkoły, Mahasamgika i Sthaviravadę, Kongi Ngashe to Rubuchi, były te Pejin dwie bi Deba pierwsze Nangwe, szkoły, Pejin bi Deba tak? Nangwe le ya, Deba I, Mambu Chungse. I te szkoły Kaya sangi zaczęły yenen bela lo mieć jane coraz więcej ye swoich barul uczniów, ya coraz więcej ane deba zwolenników. kiting min rawa sar shiz chunga waras. Więc Ta do deba tego doszło kiting mniej thambu więcej ki goju chungbo 100-200 lat res po lamda. parynirwanie Buddy. I, Deba nyangene den lo nige. I te główne szkoły, ponieważ miały coraz więcej Ane pejin bi zwolenników, deba zaczęły się gyasu rozbijać te waras. na coraz Kaya tsaji więcej sonu chepe pomniejszych na lo le szkół. ya lo gyanyi le nebe ces. Ta tayang di gei tada lobe hyanzang ki gyur shabe ki gyana gel gyur shabe deda pyoge dor gyur shabe ni de se ya lodang chan dis mandra yong di do. W, w chińskich tekstach, to czy tych tekstach Mahasangi, które się przetrwały w w chińskich przekładach, to był mówi się często, że do tego dochodziło w 100 lat po parynirwanie Buddy, w tybetańskich, że to było 200 lat po parynirwanie Buddy, więc jest tu wiele różnych interpretacji. I mówi się, że najpierw rozbiła się na poszczególne szkoły Mahasamgika i że to właśnie do tego doszło mniej więcej 100-200 lat po parynirwanie Buddy. Że wtedy
jakby to rozbicie na pomniejsze szkoły, dochodziło do tych, jakby 4 razy 자외 dochodziło do 대바 takich 구라 배신 대바 rozbić, 체 jakby. 봐. 배신 대바의 계ting 당부디 걸려야 대바 숨 죽으래. Więc to jest, 진 탄이 oryginalnie to była 체디 Maha 지된데네 Samgika, 체디 tak? 장가는 Więc 디데스. najpierw rozbiła się na 3 szkoły, 다 탄이 지구에 대해서 Eka 라바야 좀 가라서라. Harika, Loko 닝들에 나바야 지데네시. Tarivadin i 다 대바 Kukutika. 지데는 I 최 dlaczego 탐지 doszło do tego 대바로 pierwszego 줘버렸어. podziału na te 따버렸어. 3? 지데는 최 탐지 대바로 Pierwsza, 슈바 차디 요레 세제 된데겠다. 탄이 찍 줘버 왕. oni uważali, że żadne zjawiska naprawdę nie istnieją. Czyli ich nazwa jakby sugeruje, że wszystkie zjawiska mają jedno miano, tak? Coś tam znaczy jedno miano, czyli wszystkie zjawiska są jednym, nie istnieją. Loka Taravada na przykład uważała, że wszystkie zjawiska, które jakby tworzą pomieszanie, nie istnieją. Natomiast zjawiska dotyczące prawdy ścieżki i prawdy nirwany istnieją. Czyli ścieżka istnieje naprawdę, a pomieszane zjawiska nie istnieją naprawdę. I szkoła Kukutika na przykład swoją nazwę wzięła stąd, że jej założyciel tej podszkoły wywodził się z klanu, czy też rodziny Kukutika, rodu Kukutika. Kukuta, przepraszam. Urodził się w rodzie Kukuta i nazwa tej podszkoły jakby przyjęła to jego nazwisko. Jest historia do tego dotycząca, ale później ją opowiem. Potem pojawiła się szkoła Bahashutiya. To było jakby już drugi podział Mahasangiki. 로 잡아 뒤기 있어 대바 패진데 대바라 마운트 대바 정말 인성으로 Więc mniej więcej 100-200 lat po parynirwanie Buddy znowu istnieją różnice w oszacowaniu czasu, kiedy do tego doszło w tybetańskich i chińskich tekstach Mahasangiki, które przetrwały. Ogólnie był to Bahashutriya to są jakby uczeni, czy też dobrze wykształceni, tak można by było to przetłumaczyć. Więc oni się angażowali w taką dogłębną analizę zjawisk i studiowali bardzo wiele tekstów. Potem zaś doszło do 3. podziału Mahasangiki. Zgodnie z przekazem chińskim to było jakieś 200 lat po parynirwanie Buddy. Wówczas ta Prajñaptivada School, szkoła się wyodrębniła. Coś tu pokręciłem na tych slajdach. Przepraszam. Moja prezentacja nie jest, są błędy w mojej prezentacji, więc nie będę tego dalej pokazywał. Więc ta szkoła na przykład zakładała, że zjawiska są współzależne, i w związku z tym takie rzeczy jak na przykład 12 zmysłów to są zjawiska wyobrażone i tak dalej. Potem doszło mniej więcej, potem doszło do 4. podziału Mahasangiki.
그거도 군도 귤하 첨부 시작하다. 200 lat po znowu 200 lat po parinirwanie Buddy. 아니 최대의 Wtedy pojawiła się i wtedy był wielki król, który żył na górze Chatrashila, i tam propagował buddyzm. I on między innymi propagował tych 5 punktów Mahadevy, więc on jakby podążał, jakby propagował tych 5 poglądów Mahadevy. Więc wtedy właśnie wtedy właśnie przez to pojawiły się właśnie te kolejne szkoły Chatyashala, Aparashala czy Purvashaila. Te szkoły. Te szkoły przyjęły swoją nazwę od szczytów gór, przy których jakby powstawały, przy których były ich siedziby. Więc to dzisiejsza to jest Andhra Pradesh, czyli to są południowe, to jest góry w południowych Indiach, w dzisiejszym Andhra Pradesh. Więc te 3 szkoły pojawiły się jakby w związku z kolejną jakby debatą na temat tych 5 punktów Mahadevy. Jakby po raz kolejny ten temat się pojawił i po raz kolejny jakby rozbił Sangę na kolejne podszkoły. Więc można powiedzieć, z tego by wynikało, że mamy 9 szkół Mahasangiki, była ta pierwotna szkoła Mahasangiki i 8 podszkół, które z niej jakby wyszło i założyło niezależną szkołę. 다 대바시다 남방아스라고 하기 김전에 가라서 니 대바시사데 귤디스 멀리번도 지임자. Dlaczego mówi się o czterech podziałach? Często mówi się o 4 szkołach i 5 formach w tym kontekście, że najpierw doszło do podziału na 4. Mówiło się to dotyczy tego, że były 4 podziały i 4 razy dochodziło do podziału, a czasami dochodziło do 5 podziałów. W niektórych tłumaczeniach mówi się, że czasami mówi się o 4 podziałach, bo mówi się tylko o podziałach w Mahasandze, a czasami o 5, bo wlicza się również ten pierwszy podział na 2 główne szkoły, czy też 2 pierwsze szkoły. Tutaj to dotyczy oczywiście tej szkoły Mahasangiki, tak? 4 razy doszło do podziału wewnątrz tej szkoły. Więc tutaj jakby skończymy na dzisiaj. Na tym skończymy na dzisiaj. Będziemy kontynuowali podczas następnego wykładu. Dziękuję.